Саламатсыздар ма, құрметті желі қолданушылары, Сарайшық мемлекеттік тарихи мәдени музей қорығы 2019 жылдың ақпан айынан бастап, бірігіп әлемді жақсартайық тақырыбымен қайырымдылық шарасын бастаған болатын. Бұл шараның мақсаты жергілікті Қазмағанбет Қарашал атындағы Сарайшық орта мектебінің шағын орталық тәрбиеленушілеріне ойын бөлмесін жасақтау еді. Біздің басталған шарамызда бұл әркім өзінің қолынан келген қолөнер бұйымын бізге ұсынып, біз оны жәрмеңкелер өткізіп, сатып, одан түскен ақшаға ойын бөлмесіне қажетті құралдарды алып береміз деп жоспарлағанбыз. Бұл шарадан біздің музейдің қызметкерлері де қалыс қалған жоқ, олар да өз қолымен жасаған бұйымдарын жәрмеңкеге шығаруға атсалысты. Бүгін сіздердің алдарыңызға өз қолымен айдарымен панно жасауды ұсынамыз. Біз біргеміз, карантин уақытында үйде болайық, деніміз сау аман есен, жақсы күндерде жолығайық. Сау болыңыздар, біз сіздерді жақсы көреміз.